Pamiarsa, rahinan jagat Galungan nenten lempas saking kawentenan sarana penjor sane katahnyane kapasang ring sisin margi samping pintu ring ajeng paumahan kramane. Punika mawinan ring rahina Galungan dados salah becik majeng krama sane madolan penjor. Silih tunggil krama sane madolan penjor ring paumahan Nuansa Hijau Ubung Kaja Ketut Trima maosang, adolane mangkin pateh sakadi ring pangrauh Galungane lintang. Yadiastun arga lakaran penjor nincap 15%, pesenan kantun wenten. Ketut pinih akeh sida nrima pesanan kantos 65 penjor. Asiki penjor nelasang galah 10 menit. Dadosnyane rahina sane sida ngaryanin selae kantos 30 penjor. Yening ngaryanin kantos nyujukang penjor arganyane kantos 350 tali, Ketut wantah nrima pesanan saking paumahan Nuansa Hijau kemanten. Di astungkara mamargi antar, pateh sami dumun kenten. Artinya walaupun artinya bahan-bahan wenten kenaikan sekitar 15%, dari konsumen juga menyadari hal itu. Maksimal tiang bisa mungkin 55 ya. Seandainya tiang bisa buatkan mungkin sampai 65 gitu. Karena niki keterbatasan waktu dan bahan, Pak. Mana saja niki? Khususnya perumahan niki aja. Oh, perumahan niki. Perumahan niki. Ada yang dari luar karena jauh tiang nggak bisa untuk masangnya gitu. Selanturnyane Kadek krama sane ngadol penjor ring Jalan Tunjung Tutur, Banjar Pang Tebel, Peguyangan Kaja, Denpasar Utara maosang, pesanan penjor nyansan nincap. Usaha sane kalimbakang daweg tigang warsane lintang, setata manggih panincapan. Sane sadurungnyane sida madol sawatara 30 penjor, rauhe mangkin sampun kantos langkungan 100 penjor sane kadol ring Galungan. Arganyane 300 kantos langkungan anutin pesanan pembeli. Malnyane arga penjor sangkaning agengnyane pangarga lakaran penjor, antuk masang nenten kakeniang prabea raris pangiriman ka dura wewidangan kakeniang prabea malih. Mangkin nggih ada peningkatan yang sangat lumayan luar biasa sih nika, Pak, nggih. Karena mangkin dulu kan kita matoknya di pertama kali nika baru 30-an, jalan lagi 50-an, jalan lagi 80-an, sekarang udah 100 lebih nika, Pak. Mulai harga 300 sampai up nika ke atasan nika. Tergantung gini sih, tergantung jenis penjornya nika yang pesan gitu kan, Pak. Oh, gitu. Ya. Karena mangkin bahannya sampun naik nika, kalau ditambah lagi sanggah nika kan misalnya komplit pakai sanggah nika harganya 350.000 nika. Oh. Langsung masang nika? Langsung pasang, tapi untuk pasangannya free ongkir di bagian Peguyangan sama Ubung. Saputra, Bali TV.